talofa sa mo le tunu pele e toe whalofa ma whatalofa atu le tātou ainga nei fo i tai a fōu. Ma le fo mai ai whanunga le lei, o le nei fo i aso fōu mai le tua, whaamanuina lona suafu pa ia. Io vai lo mātou atua, lo mātou ta mā sili sili ese. Mātou whaamaolalo i o luma le nei tai au, wa o mātou lava o tangata sala. O mātou o mai le lie, se o mātou avatu le taulanga o le whaatai, o le taulanga o le whanene enga o vi inga, ma pespesenga i a te oe. Se o mātou sula lo alofa maluanga le lei, whaatai te le tamawa e toi whangu o mātou tangata le nei tai au. Se o mātou patipatia le tua lo whamaoni, se o mātou avatu i a te oe le lii, le taulanga whaamanu, le taulanga whaatai, o le whaamalo, o wau o e lava o le atua whaiva venga, o oe o le atua o fofongia o le atua matautia, wau e toi moli manuia mai le soifua ma le olo o mātou tangata, i le nei fo i tai au fou, mātou whapei fo le nei tai au, tu mawatu i a te oe lo lava vi inga, whaftai te le tamai lo whamaoni, whamanuia mai le atua i love singa le nei aso, whamanuia i si o mātou atu nu pele o Samoa, le whenga i ai o au tama whanau, ma whaiva o lo tala le lei, whamanuia le au missionari, whamanuia lau au whainga luenga tutofi le li ie, o lo ta ape masala lau, au wale tala ina o lo fina ngalo. Whaftai te le tamā, tō mau ia te oe le vi inga o le whamanu mo le whanetanga. Amene, ma amene, ma amene. E toi o whalofa ma whatalofa atu fo il tātou a inga le neitai a fōu, ia i le swafa manu malo le tātou lii o Yesu Keriso, ia o le tupu sili sili, ia o le neitai au, ia o le tai au vi inga o le tai au whanene enga, se o tātou avatu le whaaftai i a te ia, o wa o ia lava o le atua e au au lana pule, ia leo mwhai ai o na toi momoli manu ia mai lo tau soifua maso mātou ne yola e vi ia ai o lau o fio. Ia e toi o whalofa ma whatalofa atu le nitai au fou i le swafa manu malo o Yesu Keriso o le wa pele ilo loto, pele ilo finangalo ia i le nei fo i tai au fou. Whaaftai tele ta mai lo whamaoni, o le whamalosi mo tātou ni tai au, ia vivi i atu i le tua o nu uma, vivi i atu i a Iova o tau o nu ese, whane ne atu i a te ia o tau tangata o malava, a wau a tele lava lo na alofa, o le whamaoni fo i o Iova e whamavau lava lea, ia o tau vivi i atu i a Ioa. Whaaftai tele i nei tai au i lo mafuta mai, whai mai le a fionga le tua mo tātou, vivi i atu ia i a Iova o tau o nu ese o malava. O loo whaapea mai le a fionga pa ia le tua, vivi i atu i a Iova o nu uma lava. Whane ne atu i a te ia o tangata uma lava, o lono winga a whai o lo tātou mana vaina le ola le tua, ia tātou vivi, mo tātou whane ne atu i a te ia aisea, whai mai le a fionga le tua e peon tātou whaitawina le nei tai au, au wau o tele lava lo na alofa mai a te tātou, o le wha maoni fo i o Iova e wha wavau lava lea, ia o tau vivi i atu i a Iova. Wha manuia mai le tua i le whaitawina o lana fionga pa ia le nei tai au, a o le wha malosi na o le tau sanga na le nei tai au mo tātou, na ia wha manuina lona swaf pa ia. Wha taita maa, wha manuia mai i lava singo le nei asu. Whamanuia i le tino Keriso, whamanuia le li e le tapenanga o lo sapati so se whata whaitaulanga, fo i atu i ate oe le vi inga nei masa umai o i le whaavavau lava. Ameni. Soifua mai manuia.
Olo